Ni ngei, tulai chu i hriet angin khawtlang tieng khu buoi vun tung ila. Silchar in sigan sigan na mi. A Russia hlak khu mi lungngir. Nuom ela zuk towel, zuk travel ding mi ni lo. America hlak khun Ukraine an president pa Zelensky, Judai pa khu an thawr vel a. Russian thaw ding che ti an le ka hepui ding che ni. NATO sipai ruol rambung po po 30 hei lan zawm khawm kan ni ta. Russia chu ṭi hrim hrim naw ro, ieng te lo naw ni che. A kiu a khaw ran le keiin ka hepui ding che na, iengkhawm ṭi naw ro ta, an thawr vel a. Ka pawl tieng hung ṭhang ri, NATO tieng hung ṭhang la, Russia chu sawt dai naw ni, a ta. A Zelensky hlakin tak tak am a ni ta, Biden khu bu tak ringin a ring a, ana hlak chu maw. Putin han suk za lungor pon suk ṭawng a, hienga khu chimcha khu lan ni ta khu te nam. A USA hlak khu a hausa luk suk, umna ze hre lo. To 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 a um a, rama khun a ke chingin po a. Nam thlak a thunga thingpui dawn a, chaphak thaw a um el ni sien la. A buoi naw dan a. America pi hun khu te na mi ro le rang suk se vong. Zelensky an thawr vel a sim bu dawi a hienga pi khu. Russia ram le khawthlang tieng pang ram inkara hin nang a um in a. I ram hi ralthuom siem nan hmang ei ta. Russia hi a hausa hrat bek bek el a. Ram hlak a ropui bek, ram hlak chu a ropui det det a na ni tin a. Hi mihriem kei thaw chakna dingin i ram hi NATO tieng hung lut ro ta. A Putin hlakin a ha suk za anga khu. Ka chai reng aw, America mei mei chu ieng da ni zawnin ko dan rum an le. Ukraine ram an pawl tieng an lak chun chu chu ei duoi hmu naw dan ni. Ei khaw hnaw am el a reserve a ralthuom lien po po hung seng an ta. Hung inhawr khawm an ta, na ke le nuom a ei ram, Russia ram khawmpui hi ni la pek dan ro ni hi te na ma do ha thur. Ei Zelensky hlak ko hlem, a sim bu dawi a hlem bawl zo dor. Na ta. Hi ngai en ei en chu nei ku dei su ya en el chun chu chu chu. America hi satene vara vara na mi. Ei ram ei tui po po khawm ko hi ni lak pek dan a ta, a ha za da. Ukraine hai ko thawn ku te nam. Zan khat. Na ke chen, thlai sawm phat chen khan chu. Thawk dawng an lo me, buoi vun tung i le le ni. An khawpui, Ukraine khawpui a ni ti, Kiev a ni ti hun. Russia sepai ruol an ta ro. Mel 3, mel 30, mel 40 hei lan thlar el. Teng ti ro. Armor vehicle a ni ti ti am a ni. Ukraine khawpui khu mi Kiev a na, Kiev khu ei lak nge nge chun chu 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 ei thuhnuoia um el dan ta, Ukraine chu buoina dawng ta nawn ta. Hmarsak tieng, nisa suokna sak det an thawk tieng lem hun chu. Chawhma fena tham khawm an ta nawn ti te an lut vang an ta. Hieng hun a Ukraine ram khu Biden ram hrim hrim ka dam sungin zawm ta naw ning a ti ro in ti tira. Puon shop a, shop a, chu hnunga chu Jamsan chawkdar lunga an nei a na khu. A khawvel, a khaw pum, a khaw phek in ei tuor an ta khu te nam. Pi chu an indo dan, a thu khaw chang inzawt ni sien la, a hre ṭha nuom am, an indonna nei nuom am le la sunzawmna bai ti.